Hola amigos de YouTube, acá Tex Generation en un nuevo vídeo, trayéndoles un pack de sonidos para editar sus propios vídeos. Empecemos. Lo primero que tenemos que hacer, es ir al link que está en la descripción del vídeo, y este nos llevará primero a Altflare, y luego a Mega. Esperamos los debidos 5 segundos. Y después le damos en saltar publicidad. Una vez que ya estamos en esta página, lo que tenemos que hacer es esperar a que aparezca un cartelito blanco. Y cuando este mismo aparezca le damos en permitir. Bueno, ya estamos en Mega. Y cuando estemos acá lo único que deben hacer es darle en descargar, o también lo pueden descargar con la app de escritorio. Como pueden ver, una vez descargado lo que tenemos que hacer, es darle clic derecho y extraer aquí. Luego de eso, esperamos a que se extraiga. Ya cuando esté extraído, nos dejará esta carpeta. En ella estarán muchos efectos de sonido, música de anime, y música de fondo. Bueno chicos, espero que les haya gustado este par de sonidos. Si es así, no olviden dejar su me gusta y suscribirse. Se despide Tex Generation, hasta la próxima.